Асхыс аймаандағы Хынчабыс аттығ ибіркі чирні сіліглеҷең марығ 2005 чылда чуртасха кирілген. Пӱӱл ол 19-ҷы хати иртірілді. Хакасияда ол паза пір дее чирде апарылбинча. Сіліг кӧрімге хынчатхан улусты алғыстап чоох тутхан Асхыс аймааның пазы Абрек Чылтыгмашев. Халғанҷы чылларда аймахтың омазы тың алыс парған. Учреждениелер, орамалар паза туралар иптел сыхханнар тіп таныхтаан. Мынаң андар ол киректі кӧдір парар ӱчӱн сыйыхтар чыындызына 700 000 салковай кӧрілген. Мында нинҷе-нинҷе аймах номинация сығарылча. «Чайғының сіліг ӧңнері» аттығ кӧрімде иң артых аал чӧптері таныхталғаннар. Ол санда истегі аал чӧбі пастағы орынға сыххан. Пістің администрация, сельсоветтің, ниме, устағҷызы Елена Ивановна Чистогашева. Территориялары пӱӱл пастағы орын алып алғаннар. Чахайахтар пӱӱл оларның, ну, ізіг полған, піс кӧмес суғ чох иреленгебіс, но суғ чох полған, но пожарный машинанаң суғлабыс даже. И, но всё равно прайзы хада тоғынчаң кізілер, бухгалтерия, ниме, прай администрациядағылар. Мының соонда кӧп квартиралығ тураларны ипти сіліглеен улус таныхтатхан. Мында ӧӧнінде Асхыс аал, Тӧӧ пазының Асхыс посёлоктары сыйыхтатханнар. Пір аалдаң сыйыхтадарға нинҷе-нинҷе чуртағҷы орнына пір-ікі ле кізі кил парған. Индіркі Тӧӧ аалны алза, мында ФАП пастағы орын алған. Культура туразы ікінҷі орын. Ідӧк пай хазың тоос сыйых алған. Тоостаң піс часхызы, ниме, ағастар одыртхабыс. Тігі чыллардаң пістің уже нинҷе-де чыл ӧткін тоғыс парча аалда, хайди иптирнің. Араласчалар прай аал чуртағҷылары. Піс, ниме, олғаннарға площадка иткебіс, анаң грант хоостыра. Анаң ол площадканы сиденерге пӧгін тутхан, сиденібіскебіс, и ирткен чыл. «Парчолар фантазиязы» кӧрімде туралары ибіре сіліглепчеткен улус таныхтатхан. Оларның саны илееде, анзы уғаа тың морсымнығ. Тӧӧ чиріндегі От пилтірі, Полит паза Илимор ааллардағы улус сыйыхтар илееде алған. Кӧп сабазы мында пастағызына таныхтатпинча. Мин килгем именно Илиморовский школадаң, как учреждениедең. Тоже албағас ікінҷі орын. Ну, піди араласчабыс, прай приусадебный участоктар, в основном мне тоже сыйыхтар сыйлирлар. И піди сағынчам, ну, уғаа мағат андағ конкурс парда, сыйых пирчелер ахчадаң, сертификаттаң. Асхыс аймаана «Хынчам» марығ муниципальный пӱдістің омазын чахсы саринзар алыстырарға маңат хабазығ пирче. Мында таныхтатхан улус ол ахчаны ибіркіні чазирға кирек ниме нооларға хоратча. Анзы чайғы туста ноо даа кізее ӧрініс ағылча. Антонина Томачакова, Руслан Шалгынов, хабарларға.